Rania hoy en día por visa ocupa educar mucha, no la tarea solamente de un mayor como educador, pero está una responsabilidad de gente una comunidad. Sí. La Fundación para los Muchanan desde 1991 trabaja con eso aquí en mente y tiene como meta para informar gente de nuestra comunidad sobre diferentes tópicos en el bienestar de los Muchanan. La Fundación para los Muchanan tiene una manera diferente para informar a tu persona que tiene tarea de cuidado de un mucha. Fundación Panos Muchanan organiza diferentes charlas en riba tópico, especialmente para centro de cuido, de traemerdía y también para creación. Algunos de tópico en que sobresalí, está bullying, está tormento, educación sexual de un mucha y también lo cual te trata comportación de un mucha en general. Pero mayor también se llama e fundación y hace una pregunta. Nos tiene mayor, na verdad, yo pido a mi mamá, no te llama para tomar contacto con tata, no puedo también más de acercarnos con pregunta, pero ya, naturalmente no estamos en pareja, no también, pero yo pido a mi mamá, no te acercarnos, y el tópico que yo pido a resaltar es la comportación de mucha. No, dus vooral ora ta trata peuters nam. Dus ku peuters nos kemen mucha entre 2 pa 3 anya. No pibiano sa ya mayor ku ta acercanos ku pregunta riba comportación di nang yu. No komba ta anda ke sa ki komitin ku hasi of kisa se mayor ke sa si eta riba eta kanando e kaminda correcto of si eta siendo bon. No ante ere nos ta guia e mayor ku esa ki. Tambe nos haya diferente pregunta tocante mucha nang ku ta trentando e fase di prepubertad. De sa ki ta e fase di 10 anya je sun anya onde que é muito está tentando é fase de puberdade, então tem diferente cambio na cultura toma lugar, então é comportação de é muito está cambia também e hopi bia maior está acercando-se com pergunta relacionada com é fase aqui também. Consejo na de fundação está completamente grátis. A fundação tem também uma biblioteca ampla e na com informação para qualquer pessoa interessada para ganhar mais informação. Também na está percurar para ter folheto na com tópico na específico. Banda de Saki e Fundación te saca una revista llena de información. Nos tiene un magazine o un tijdschrift que se llama Apoyo. Anto magazine aquí está dirigido a mayor o educador que tiene entre 4 y 2 años. Y es aquí está obtenible en diferentes lugares en Aruba, entre otros supermercados, doctor de casa, dentista, etc. Entonces, un día que nos saca un hobby viaja mayor antes llega. No? Anto el boletín aquí nos sale 2 veces, nos saca 2 veces por año, nos saca en luna de mayo y también nos saca en noviembre. Mayo, para sobre en luna aquí, nos celebra el Día Internacional de Família, então em novembro é Dia Internacional de Mucha. E tem o boletim aqui, tem diferente informação baseada em tópico não que tem a ver com a educação de Mucha. Não? Dus, cada viaja nós está o que está o tópico com mais roupa e está o papel de dia, ou mais tanto maior na puntra. Você vai elaborar o tópico, então agora nós está dando informação via o boletim aqui que chama Apoio. Creation también está trabajando cerca con la Fundación y PCI tiene una revista dedicada especialmente para NAN. Esta sí mía. Esa que está dirigida para eso, que está trabajando en un crash o un primer día. Pues, persona que tiene un centro de cuidado de mucha, que está registrado en nuestra lista, pues, a mí me dice que también cerca con nosotros tiene una lista de centro de cuidado de mucha, en la Fundación para los Mucha NAN, un centro NAN, ya, que está registrado en nuestra lista, en diferentes distritos en Aruba. Entonces, si vota en nuestra lista, yo voy a votar también por año, sin mía, cual nos saca 3 veces por año. Entonces, para sin mía, también nos pone diferentes tips e informação NAN, você hope great para isso não contar com muita. É tópico na de creche e centro de cuidado sempre tá que é um tópico interessante. Nos apontra o representante de fundação tá com não a selectar es não contar aparecer riba na lista e com isso aqui porte influência riba uma decisão de um maior de sua escolha para escola adequada para seu. Maneira vocês estão nos não tem um lei para quem não fala ainda, dus já nos tem diferente forma que toca nos está curva de brinda e estão que está trata de um centro de cuidado de mucha informação ora está trata cuidado de nos mucha não e para bobo bem riba nos lista já nos está papi com a pessoa nos está oferecer um visita não onde que nos está vai ser a conhecer com a creche ou onde está ou com esta mostra, pero naturalmente essa que está a base voluntário, não e pensei ora o maior está acercando
estamos para haya información tocante un crash, siempre nos avisa que esta queda nabo como mayor para visitar el crash, para boac, si bota haya bom para boyu. No, para sobre para cada mayor es aquí está diferente y el crash que está arriba nos lista no está una recomendación. No, de seguro, siempre esta queda na, mayor para tomar decisión si pabo bota haya el crash aquí, bom para boyu. E dali que nos menciona que na próxima edição da revista Apoio tem artículo baseado para nosso colega Tessa Peters como maior. Well, é interessante para vocês aqui. Na próxima edição de Notícia Boa Noite também nós vamos compartilhar com vocês alguns tips para é maior na importância de bom desayuno para nós muchanan. Pero mientras tanto, para más información tocante de la Fundación aquí, Fundación Panos Muchanan, por llamar el número de teléfono 588-0856 o bien en el website www.fpnm.aui.